Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ar Visionor kamiyabir kissát añára uggúa dhoóñr manúic boinné dé bicí gura hále duk fai, tañr baote hoóiyum. Nizor dec eri di baár mikká zai, dhoóñr biznismen boni, 140cánor uore kampani ókkol kúli milioner boni faijjé. Tañr nam óilde Talal Abu Gazala, ar foida óiye dé 1938 Filistinot. Tañí gura táite Filistinottu neeli Libnanot zaiyógoi. Ére 50 thiyalla de ar femilir hájotolla rasta rasta miuzikot corít edde aiskrim ókkol bisitó. Tañíttu bicí fonná aitó, iskulor mazé ek nombor anitó. Yíanor zoriya iskolarcip faitó fottí bosórot. Ar zettót kolejolla fura decór mazé uggúa iskolarcip diyé, Amerikan kolej ziyán accíl Beirutot, íballa bóli bicí fonnát daf gorí fura decót ek nombor aní iskolarcip híba fai Amerikan kolejot góli fonná fura fori faijjé. Ar fonná furai baade boóut hamot gólibolla saáiye, lekin honó ham nófa. Tañí toódda fercani nuaintó, balke aró bafiyóre tonhá sára ham goittó, taáke tañíttu bicí ekspiriyens ófan, ar honíkiye tañír hamor kucíc dekíle muúmikká honó hamolla fúrsot fafan, górot ham nogorí boói tákonottúare. Ar tañí ham goríle honó hamor thaim uggúa dóijja nuaccíl, ham goillé górot tákito wokto sára. Yá baade tañír hamor kucícor zoriya ekkán ham faiyé, entu kompanir torfóttu San Fransiskot difáraiyé uggúa konfarensor baote ére zai ítarar hotá ókkol fúni hodún insánor fikíror hókkor baote de ar ekaunthingor baote bicí húa bagiyói íinor ham kessú goríbolla. Hoddin baade tañí ham yíanottu neeli foóila ekkán kompani kúilli. Kuwaitot zai ekaunthingor baote garir fisótti boói ham goittó. Tóile néki zettót Kuwaitot larái cúru óiye, tañír ham tíai giyói. Yíanor zoriya tañí Ordonot zai éçe ekkán ofís kúli ham cúru goijjé abbáro. Rait dine duk gorí nogúnzai nozirai yóggar ham dhoóro zaigói. Ar kompanire bicí kamiyabi gorí felaiyé. Tañí asté asté aró 140cánor uore boóut dhoilla kompani ókkol kúilli, boóut dhoilla decót. Entu osól kompani ziyán asé, yían óilde insánor fikíror hók don, ziyánot néki honíkiye nize duk gorí honó ham goillé ar honó bála báfale insán torokki ói fare. Hár ekkán hamor baote ar zone hári loi nofaré fán, zar ham taré hók de tañr kompanir zoriya. E kompani yían foóila Arob decór bútore tañí kúilli, yíanor zoriya aró bicí kamiyabi ói zagói faijjé. Aró teknolojiyar baote yó bafiyóre keéngorí teknolojiyar uore biznis ókkol gorí faribó saái boóut dhoór dhoór kompani ókkol kúli felaiyé. Fottí decót tañr name kompani asé, Amerikar lóti Arob dec foijjonto. Tañíre Secretary General United Nationor Ban Ki-moon asé dé, híbaye dhahái dhoór ekkán ohúda diyé. Ar tañíye bicí dhoór ohúda zimmidari loi ham ókkol goittó, Foransat óite ar Barisot óite Niu Yorkot ar Arob decót foijjonto. Tañíye boóut word edde enamor medhol ókkol faiyé boóut dec ókkolottu. Entu Tunisottu edde Ordonottú yó enamor medhol ókkol faiyé. Aró boóut dhoór dhoór sartifiket yó faiyé boóut dhoilla decóttu. Aró tañíye nizor name dhoór ekkán risarc goré dé sentar kúille Amerikat. Ar Urdunor mazé yó dhoór ekkán kolej kúille. Aró uggúa maiyafuaye Sirr al-Majd bóli hoói kitab neelaiyé, zibár mazé néki tañr zindigir baote leikké, gura táite lóti ar keéngorí dhoór manúic boni faijjé dé íinor baote. Tañíttu zedún duniyar mazé kompani ókkol asé, íin bekkúnore ekkán nam diyé, Talal Abu Gazala kompani bóli hoói. Ar tañíre fura duniyar mazé nam yían loi sina za. Tañí ek októt rifuji accíl, gorédde dec nuaccíl, ar fottí dece dece táki dhoór uggúa fura duniyar mazé biznismen boni hár ekkán decót kompani ókkol kúli faijjé. Onor fercani de duk hoóde íin onolla niyomot bóli tháriba. Íinor zoriya aijja one ziín kúabot dekíta, íin sukor uore dekíba.